Hoy tuve la oportunidad de ir al bosque, amigos, y voy a hacer una fogatita. Ahora les diré cómo hacer sopa de piedra. Sigan viendo este video. Vamos a recolectar hojas, sí, de estas. Vamos a recolectar un poquito de piedras. Miren por aquí. Hay unas piedras. Ahí están estas piedras. Un poco de hojas crocantes. Miren cómo están. Echamos todo esto al bote. Amigos, tuve la oportunidad de conseguir un dinosaurio. Vamos. Y lo echamos al bol. Y creo que... ¡Oh! ¡Una serpiente! Llevémosla al bol. Y ahora les diré cómo hacer la fogata para que prenda. Le echamos un poquito de hojas de estas amarillas, papel. Aquí le vamos a echar un poco más de papel. Espera. Listo, le puse más papel y ahora pongamos esto aquí. Es el caldero. Y ahora sí lo prenderemos. Oye, amigos, lo prendemos. Ay, dije, lo prendemos. Por aquí. Venga. Se nota, a ver. Ahí está. Muy bien. Y ahora pondremos el bol aquí, para que esperemos un poco a que se haga la fogatita, la lumbre, como le dice mi papá. Vamos a hacerle así para que ya está. Está la fogata. Y ahora la ponemos aquí. Listo. Ponemos esto aquí. Y ya se debería de estar cocinando. Miren, se está cocinando. Oh, de hecho, está saliendo mucho humo. Bueno, like para la parte 2. Si es que hay. Sí. Bueno, le vamos a mover. Se apagó la fogatita, amigos. Esperen. Sí, se apagó. Miren, este es el porta. Listo. Le ponemos un poquito más de papel. Espera, no te apagues. Espera. Ay, listo, amigos. Ya prendí la fogata. Está sacando mucho humo. Oh, Dios. Está sacando muchísimo humo. Me estoy muriendo. Espera. Oh, Dios. Ya estará la sopa. Creo que todavía le falta. Esperemos. Esperen, se cayó la serpiente. Listo. Ya se está haciendo la fogata. Digo, ¿Ya vieron? Ahí se ve. Está cocinando todo. Qué genial, pero... Me está llenando de humo. Apágate. Ay, no se apaga. ¿Cómo le hago? Apágate. Ay, Dios. Apágate. Ay, Dios. ¿Qué voy a hacer? Apágate. Ay, Dios, no se quiere apagar. Amigos, ¿le tengo que hacer así o qué? Tengo una idea con esto. Apágate. ¿Se le pegó? Ay, Dios. Esta sí no se la va a esperar. Fogatita. Ven eso de allí. Adiós, fogatita. Quería hacer sopa de roca y no pude. Ay, no quiero. Bueno, amigos,
Creo que eso fue todo. Sí, eso fue todo. Espera. No, que sigue prendida. Esperen. ¿Cómo? Ay. No entiendo nada. Fácil. Ay, enfoca. Ay, ¿cómo apagar una fogata fácil? Fácil. Listo. Si es posible dejar una fogata que se queme por bla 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 bla. Ahogar la fogata. Oh, genial. Entonces, solo era ponerle agua. Ah.